Bible ni kokno muitok khlaibnai John chapter 15 ni kokno na ang hainai muitok khlaibnai John chapter 15 verse 1 no Jisoo haini saka ang si mathangnai buphan tei apa Kaitorni ke buphan kainai nokphan buphan mathangnai buphangni nokphan bono sanai rok bobai thansangnai rok ke mathangjaknai kaham ungnai haini bagina ang norokno ok kok kaham no haini hai toboi phaiyo norokno haini hai moito khlai phiunai Kaitorni norokno hamari khainai jisuni okhobar kaham no khana Bohai Nishaka John chapter 14 verse 1 Norok Kha utrumudru tang sidi Ano poito khlai sidi Te ano rohornai na bo poito khlai sidi hai naisa Bakha utrumudru tang sidi Tawana sidi Tabugle ano poito khai sidi Ano asa sidi Ano yasak sidi te afano bu haina ano rohornai no bu yasak sidi hai naisa tani ke bosi langmani nokpha bosi langmani bugra bono yasak nai bororo thuyai komoria gui thanglang langma simannai angrokno okok khainai moito khlainai John chapter 10 verse 10 John chapter 10 verse 10 Ora jago bo shaitan ke boro rokno khogui khok tongani khoi tongani butharani tei sokomorna bagisi ora sangsaro shaitan ke koplogui tong phia ba Jisoo hai ni saka Anke orondro ni thanigo phaimane asungsaro borok rupnagi phaimane khe borok rokno mathangna bagi siphaye te unnoti khe anondo alita khe jibon japon khlaima thung neisi jibon japon kaharona bagi si anke phaye ang hainai saphiwana asungsaro shaitan khe bororokno khogu butharu tei sokomor ekhe Jisoo hai ni saka angke tabo shaitani yago khogjagi tongnai rokno phiyogani butharjagi tongnai rokno phiyogani sokomor jagani lamago tui tongjangnai rokno phiyogna bagisi ang phaye tei borokno langma rogo langma wo tongthokma langma wo khakchangma roi tongna bagisi angke phai haini bagi nerok tawana sidi ano yasak sidi ano poito khlai sidi nerok ne wana ma tek to ngi to marokno yok sinai hane bosak bohai ni sao bas 11 John 10 ni 11 port John chapter 10 verse 11 hai ni saka angsi nerokno maragui angsi kaham ke marugui tong sinai ang norokno marug tongna bagi sipai tani ke norok borok rokno ke shaitan khogani butharani tei sokomorani mangsi je propasai to guito khogui to langai borok rokno tek to ronai borok rokno cost to roi tongnai bororoni shanti no khogui telang bororoni asama no khogo boroni bakha no khogo boroni wasokma no khogo boroni bobishot no khogui telang boroni busto khogui nosto khlai boni bagi Jisoo hai nei saka ang sinorok no marugi tongsina ang bai marugi tongjang nei bororokhe kha khom khomkhe জীবন কাহান মাতং সিনাই হাইনে সা
जिसुनि अककनो यासाकनाय बरक जिसुनि अककनो खाखमखमनाय बरक बरकखे जीवन बरनि जीवनखे मरक जागै दंसिनाय बरनि जीवनखे काहामुङै दंसिनाय बनि बागै लब मुङो हाइनि साजाक दं लब मुं नम्बर 2 अकक साजाक दं आं नरकनो थुइ दंफ्रोबो मरक दंनाय सिसाय दंफ्रोबो आं नरकनो कक सागैस दंनाय नरकनो लगे संखेसि दंसिनाय नरकनो आं खिबि खिबिया या गारिया हरब खिबिया सालब खिबिया जहन 14 अध्यायनि 18 पद हाय हनै सार आं नरकनो मा फागरि हायके खिबिगै गलां गलाक नरकनो आं मरगैस दंनाय नरकनो आं लांमा गथांखे दंरकनाय नरकनो लांमा गथांखे दंरनाय उसैया खगनाय बुथारनाय हाया खालायनायनि यादनि फियावैसि दंनाय हायनै बसाक दानिके ब अकक मैदख्लायगा जहन चैप्टर 10 verse 28 हायनै ब समायदाङै साका आं जे बर रकनो लांमा थैया लांमा रवो बरकनो बरक आंबै बाक्सा दंनाय आंबै मरक जागैसि दंनायबा बरकनो आनि यागनि केबो सेगैदै tlangma galak शयतान फाइया आनि यागनि सेगै tlangma galak शयतान फाइया आनि यागनि न खगै tlangma galak शयतान बरकनो बुबु थारमालिया सब सकमर मालिया के आं सिमरनाय गाहाम